Helo a chroeso nôl I taro gyda ni a. Wel, tra ni'n myfyrio bore yma, oedd Ysbryd wedi gofyn I fi roi neges I chi heddi. Okay? Mae'r neges yma fod I ddod I chi heddi, ta pryd I chi'n ffindo fe, neu pryd chi fod I gael y neges. Okay? Sy'n mots os yw'r fideo yn blwydd ddod, neu 2 flwydd ddod. Okay? Nawr yw'r amser I chi fod I glywed y neges yma. Okay? So heddi, fi'n mynd I ddefnyddio'r dec yma I roi neges I chi o'r ysbrydion. Ysbrydion, beth o'ch chi moyn gweud wrth pobl lyflu sydd gyda ni heddi ar YouTube? Beth o'ch chi moyn gweud wrthyn nhw, please? Beth o'ch chi moyn gweud? So maen nhw'n rhoi, right, y rod yn troi I chi. Okay? So dyma'r Wheel of Fortune, okay? Y rod yn troi. So dyma'r cerdyn o look, o pethau newid yn eich bywyd chi, okay? Mewn ffordd positif. Okay? Felly bod chi wedi bod trwy amser caled neu wedi bod trwy amser emosiynol. Okay? Ond mae rod yn troi nawr gyda'r cerdyn yma a mae hwn yn gerdyn positif iawn I chi. Okay? So mae nhw'n chi gwybod mae'r rod yn troi. Okay, beth arall chi moyn gweud? Ysbrydion, please, beth arall I chi moyn gweud? Wrth yn pobl ni heddi fan hyn, beth I chi moyn gweud? Beth I chi moyn gweud wrth pobl sydd gyda ni heddi, beth yw'r neges? A maen nhw'n rhoi, right, okay, maen nhw'n rhoi gwas y ffyn I chi. Okay, page of wands. Gwas y ffyn. Na mae'r gwas y ffyn yn dod â cyfleoedd y newydd I chi. Pethau sydd really yn gallu bod yn bwysig, gallwch chi fod yn really hapus a cyfleon newydd I chi yn eich bywyd, okay? Gall hefyd fod yn berson ifanc sydd â hyder I fynd mlaen at y beth maen nhw moyn wneud, okay? So gallech chi fod yn sianelu'r egni yna, okay? Allech chi fod yn sianelu egni'r person ifanc sy'n moyn mynd mlaen a wneud rhywbeth maen nhw really moyn wneud. Felly yn creadigol, okay? Felly bod chi moyn sgrennu llyfr, felly bod chi moyn creu cerddoriaeth, okay? Rhywbeth creadigol, felly bod chi moyn arlunio. Ta beth yw eich chi moyn wneud, felly fe fo'n rhywbeth creadigol iawn, okay? A wedyn ni, cymerwch mewn egni'r gwas yma, okay? Achos mae'r egni yn gryf a gallu fod mor yn egni hapus a ifanc, okay? Gallai fe fod yn berson ifanc yn eich bywyd chi, okay? Gallai fe fod yn blentyn I chi, gallai fe fod yn just rwy'n ifanc I chi'n nabod, okay? Ond mae egni nhw yn egni positif iawn yn dod mewn I chi fan hyn, okay? Okay, diolch. Ysbrydion a beth arall? Beth arall chi moyn fi baso mlaen i'r pobl lyflu sy'n watchan heddi? Please, ysbrydion. Maen nhw'n rhoi'r lliad I chi. Okay. Mae'r lliad yn gweithio chi am fynd mewn. Okay. Cerwch mewn I chi hunan. Beth maen nhw'n galw'r subconscious. Okay. Mae'n gofyn I chi edrych yn ddwfwn ar beth I chi'n timlo, beth mae'ch greddf chi'n gweud am pethau. Okay. Mae'n gweithio chi am gredu yn eich greddf. Okay. A mae'n gweud wrthoch chi am drial torri trwy pethau falle sydd ddim yn glir yn eich bywyd chi, okay? So falle bod pethau jyst yn edrych un ffordd a wedyn ni, a mae'r reality yn gwrthgyferbyniad yw na, okay? So mae'r cerdyn mae'n gweithio chi am trial disgwyl am clirdeb, am eglurhad am bethau yn glir, okay? Mae eisiau chi edrych mewn I pethau yn glir fan hyn, okay? Okay, so, waw, okay, mae'r darlleniad yma'n gweithio chi, mae'r rod yn troi, ta beth sydd wedi bod yn galed yn eich bywyd chi, okay? Mae eisiau chi gymryd ar egni'r gwas yma, achos mae fe'n egni ffresh, egni really positif, yn symud mlaen, okay?
gydag angerdd fan hyn, A mae'n gweithio chi'n fynd mewn a just nid yn siŵr bod chi'n gweld pethau'n glir. Nid yn siŵr bod chi ar y path i chi moyn bod ar, ar y llwybr chi moyn bod ar. A newch yn siŵr bod chi'n edrych trwy am y gwir yn bethau, Gem ni eglurhad ar rai o'r ein ar gyda dec gwahanol, allwn ni gael eglurhad ar yr rod yn troi, please. Ysbrydion. Os look yn dod mewn, beth sy'n digwydd fan hyn? So mae gyda'ch i'r hierophant. Mae'r hierophant yn gerdyn lle i ni yn maestroli rhywbeth. Gallai fe fod yn athrawes, rwy'n mentor sy'n dod mewn i chi. So falle bod chi'n dysgu rhywbeth newydd fan hyn, Falle bod y rod yn troi, bod chi'n symud mlaen a bod chi'n dysgu rhywbeth newydd, fan hyn. Fel chi'n gweld yn y llun, mae'r hierophant yn dysgu'r ddoi berson yma. So, falle bod chi'n disgwyl mas am rwy fentor neu rwy'n i helpu chi i symud mlaen gyda rhywbeth. Falle bod syniad dy chi moyn symud mlaen dy. Gewch chi look mawr gyda'r syniad, dy'r cerdyn yma. A falle bod rhaid chi ddisgwyl mas am rwy'n i helpu chi i gyrraedd y nod gyda'r syniad yma, Na den, os allwn ni gael eglurhad am yr gwas y ffyn. Gwas y ffyn am yr diafol dyn ni rhwng ffordd wyth. So pan mae'r diafol am ffordd hyn, mae fe'n siarad am bod yn rwym i rhywbeth, Mae fe gallu siarad am demtasiwn, pethau fel yna, Ond os we fel un, chybod beth? Sim temptasiwn, Neu chi'n rwym i ddim byd, Sim temptasiwn. So mae hwnna'n peth really dda i gael fan hyn, Achos gyda hwn, mae'r egni yma mor ifanc, mor ffres, mor positif, A falle bod chi'n becso bod rwy demtasiwn mynd i ddod mewn. Falle bod chi'n becso bod rhywbeth gwael mynd i ddigwydd, Bod rhywbeth gwael, rwy'n gwael mynd i ddod mewn i'ch bywyd chi neu rhywbeth. Ond allai weithio chi nawr, gyda'r cerdyn yma, rhwng ffordd wyth. Na, sy'n eisiau chi becso am na, Allwch chi stepio mewn i'r egni yma heb ofni, Pidwch ofni. Smutwch mlaen, allwn ni gael eglurhad am y lleiad, please. Eglurhad am cerdyn y lleiad i'r grŵp lyflu sydd gyda ni yma heddi. Y lleiad, reit, mae'r 4 o gwpanau gyda ni. 4 o gwpanau, reit, falle bod chi wedi blino dy rhywbeth, Chi wedi cael y cyfleoedd ein, chi wedi gwneud pethau, rhaid chi wedi blino dy pethau nawr. Ond, rhaid chi gofio, mae cyfle arall yn dod mewn mynydd i wneud rhywbeth gwahanol, So falle bod chi'n teimlo'n ddiflas am rhywbeth, fi'n fed up o beth i fi'n wneud yn y mywyd, fi moyn wneud rhywbeth gwaniath, Moyn wneud rhywbeth gwahanol, fi moyn rhywbeth newydd. Rhywbeth newydd yn dod, Sim rhaid chi dimlo fel se chi'n just mas o egni sy'n eisiau chi dimlo. Achos mae hwn yn dod mewn, mae'r cwpan arall yn dod mewn, a mae eisiau chi roi ffocws i'r cwpan yma. Gadewch chi rein i fynd, mae pethau chi wedi wneud o'r blaen. Pethau sydd ddim yn plesio chi ragor, sy'n pleser yn dod o bethau, right? Mae rhaid chi adael y pethau yna i fynd. Ond, mae rhywbeth newydd yn dod mewn fan hyn, a mae eisiau chi gymryd hwnna dy'r ddwy law, A gyda'r lleiad, fi'n gweld, chi'n gwybod tu fewn i chi beth yw'r pethau hyn sy'n eisiau chi adael fynd nhw, Chi'n gwybod beth sy'n yla chi'n bod, Nawr mae eisiau chi just rhoi ffocws ar hwn, peth newydd sy'n dod mewn, A byddwch chi gallu ffindo path eich hunan o'r peth newydd hyn sy'n dod mewn i chi, So fi'n timlo i lot o chi gyda'r darlleniad yma, mae lot o hwn, falle wneud â swydd, neu busnes,
le felly bod chi wedi mynd lawr un path a mae eisiau chi newid tyma bach nawr. Felly bod pethau ddim yn gwneud chi'n hapus rhagor. Mae eisiau chi fynd am rhywbeth sy'n mach yn newydd. So, felly bod busnes ydych chi sy'n neud yn dda, ond mae eisiau chi fynd lawr trywydd mach yn wahanol nawr. Mae eisiau chi symud pethau rwyfaint. Pyd o sefyll yn yr un lle, pyd o sefyll yn neud yr un peth. Wedyn ni, fan hyn. A mae'r look dych chi ar yr ochr chi, so beth bynnag chi'n mynd mlaen dy, beth bynnag yw'r cwpan un sy'n dod mewn i chi, cymrwch e. Achos mae'r look gyda chi i fy mlaen. Mae'r rod yn troi o bethau oedd yn galed, pethau oedd yn anodd i chi ddelio dy. A mae'r egni positif yn dod mewn. Cymrwch yr egni positif a smidwch mlaen dy fe. Symudwch mlaen. Symudwch mlaen. Achos mae popeth yn disgwyl yn positif iawn i chi. So i orffen y darlleniad, fi'n mynd i fynd â un cerdyn o'r... oedd honna mae'n dod mas yn syth. Fi'n mynd i gymryd honna. Oedd hi mae'n dod mas. Oedd hi. Right, beth mae hwn yn gweud. Cerdyn neges o'r ysbrydion. Tiroedd coll. So tir coll. Tiroedd coll. A'r neges yw atgofion ac anregion yr ysbryd. Chi di wneud hwn o'r blaen. So tiroedd coll. So tiroedd ar goll. Tiroedd coll. Lost lands, mae fe'n gweud. Atgofion ac anregion o'r enaid. Chi di wneud hwn o'r blaen. So beth yw'r newid hyn, boys? Chi di wneud o'r blaen. A dim ond pethau positif sy'n mynd i ddod mas o fe. Mae eisiau chi gofio beth chi wedi bod drwyddo'r blaen. Chi di wneud newidion o'r blaen yn eich bywyd. Chi di newid pethau o'r blaen. Chi di newid pethau o'r blaen yn eich bywyd chi. A maen nhw wedi troi mas yn dda. A falle nawr bod hi'n amser i newid pethau eto. Felly bod person yn eich bywyd chi sy'n eisiau symud mlaen o nawr. Neu falle bod busnes dych chi sy'n eisiau symud mlaen o neu newid mewn rwy ffordd. Falle bod swydd dych chi a neu gwneud dim i chi ragor, chi'n teimlo wedi blino arno fe, Mae eisiau newid pethau arno chi. A mae'r newid hyn mynd i fod yn dda i chi, A chi'n barod i wneud chi'n gwybod beth sy'n wneud. Mae'r ysbrydion yn gweithio chi, chi'n gwybod yn barod beth sy'n eisiau chi wneud, A maen nhw yma tu ôl i chi, maen nhw yma i gefnogi chi, maen nhw yma i helpu chi wastod, Ond chi wedi bod trwyddo'r pethau yn o blaen a chi'n gallu gwneud eto. So gobeithio wnaethoch chi joio'r darlleniad yna. Os ych chi wedi, gadewch fi wybod, gadewch neges isod. A os ych chi wedi hoffi'r darlleniad, please cofiwch wneud yr thumbs up, Cofiwch dan ysgrifio fel bod chi ddim yn colli darlleniad arall, A diolch i chi am ddod mae heddi, gobeithio geswch chi'r neges o ddisiau arno chi o'r ysbrydion heddi. A tan tro nesa, drychwch ar ôl eich hunain a wela chi tro nesa. Hwyl am y tro.